Агростартапка сүрүн ирдэниллэр докумуоннар бэрээдэгинэн буолаллар. Бастатан туран сайабылыанньа. Бу сайабылыанньа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн бэрээдэгинэн бигэргэтиллэр. Ол бэрээдэккэ основной докумуоннар, туох докумуон туттарыллаллара барыта баар буолаллар. Бэрээдэк таҕыстаҕына уонна оттон конкурс саҕаланар онно туспа тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин бирикээһэ тахсар. Ол кэнниттэн бу кыттар киһини туоһулуур докумуоннар бу бэрээдэккэ ыйыллыбытын курдук бу куонкуруска чааһынай дьоннор кыттыахтарын сөп эбэтэр быйыл бу 21 сылга регистрацияламмыт урбаанньыттар кыттыахтарын сөп. Бу урбаанньыттар основной акыветтара тыа хаһаайыстыбата буолуохтаах. Ол эбэтэр 0,1 эбэһээтинэ пааспардара иннуннара чааһынан дьоннор. Онтон урбаанньыттар быйыл регистрацияламмыт урбаанньыттар налоговайтан налоговайга турбут уведомлениелара уонна выписка из ЕГРИП основной туохтара кинилэр бу туоһулуур докумуоннара буолар сөп. Ол кэнниттэн бизнес-план бырайыага баар буолуохтаах обязательно. Ол кэнниттэн бу үбү-харчыны грант үбүн-харчытын ханна туттар план ороскуот былаана диэн баар буолуохтаах. Ол обязательно эмиэ оҥоһуллуохтаах бизнес-план таһынан сөп. Аны бу кыттааччы киһи бу үлэлииригэр сөптөөх сирдээх-уоттаах буолуохтаах. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар буоллаххына обязательно сирдээх-уоттаах буолуохтааххын. Ынах сүөһүнэн буоллун, сылгыннан буоллун, сылгыҥ ынах сүөһүн мэччирэҥ сирэ, оттуур сирэ баар буоллаҕына оттон киһи биирдэ дьарыктанар сайдар суолаах буолуохтаах буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына бу сиргит или бэйэҕитигэр бас билиигэ сылдьар буолуохтаах, или арендаҕа сылдьар буолуохтаах. Уонна эбэһээтилинэ Росреестрынан через регистрацияламмыт буолуохтаах. Кыттааччы киһи аатыгар, заявитель аатыгар баар буолуохтаах. Биһи холобура ааспыт сылларга сүрүн сыыһалара диэн кыттааччыларбыт аймахтарыгар ийэбит, аҕабыт, бырааппыт, балтыбыт аатыгар диэн буолаллар этэһэп сирдэрэ. Ини холобура кыттар киһи холобура инники сыллар бэрээдэктэрин көрөн холобура эрдэттэн бэлэмнэнэн холобура бу биир дьиэ кэргэнтэн кыттар буоллахтарына ийэтин аҕатын өттүттэн холобура сирдэрин бэйэ-бэйэлэригэр маннык бэрсиһиэхтэрин сөп буоллаҕа дии биир дьиэ кэргэнтэн кыттар буоллахтарына диэн этэбин сөп кыттааччы маннык туттар производственнай базалаах буоллаҕына, ол эмиэ холобура киниэхэ туох буолар, эбии буолар сөп. Бу конкурспут буоллаҕына баальнай системанан барар, ол иһин сир-уот база өттүгэр холобура докумуоннаахтара улахан кинилэргэ туох эбии буолар, төһүү күүс буолар диэххэ сөп. Ити конкурска баал ааҕыытыгар Эп ону холобура кыттааччы дьоннор ону учуоттуохтарын наада. Обязательно презентация материала баар буолуохтаах. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын бирикээһинэн формулалара бигэргэтиллэллэр. Сөп, онон холобура онон көрөннөр холобура кинилэр бэйэлэрэ оҥороллор. Презентационный материалга бэйэлэриттэн эмиэ эбии холобура ол базалаах, сирдээх, уоттаах, сүөһүлээх, астаах буоллахтарына эбии уган биэриэхтэрин сөп. Ол, ол эмиэ кинилэргэ эмиэ улахан туох буолар төһүү күүс буолар буоллаа дии эбии сөп. Уонна холобура сүөһүлээх, астаах, сылгылаах буоллахтарына ол эмиэ холобура ол чааһынай дьоҥҥо холобура онтукайдара тугунан бигэргэтиллэр диэн по хозяйственнай кинигэ бар хас нэһилиэк аайы ол по хозяйственнай кинигэттэн выписка ылаллар кинилэр. Аха холобура Бу холобура Иванов, Сидоров тубаччы сүөһүлээх диэн, ол онно ол хозяйственнай кинигэ сиргэ-уокка техникалара барыта эмиэ баар сөп. Ону таһынан били ити инники эппитим курдук сирдэригэр-уоттарыгар техникаларыгар уонна производственнай базалаах буоллахтарына онно бигэргэтиллэр докумуоннар баар буолуохтаахтар. Техникаларын буоллаҕына Ростехнадзор через регистрацияламмыт буолуохтаах эбэтэр трактордара ПТС-калаах буолуохтаах диэн. Аха, именно бу кыттааччы аатыгар. Ыраах улуустар игин бааллар, тэйиччи сытар улуустар, хоту сытар улуустар, холобура, арааһынай биричиинэнэн бэйэлэрэ кэлэн бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар туттарбат буоллахтарына, кини холобура дэбиэриннэй киһилээх, манна Дьокуускай куоракка туттарар киһилээх буоллахтарына, ол киһилэрэ обязательно дэбиэриннэстээх буолуохтаах бу киһи аатыттан. Докумуоннарын туттарарыгар. Нотариуһунан бигэргэммит? Нотариуһунан бигэргэммит буолуохтаах или буоллаҕына администрацияларга туох специалистар бааллар. Сөп. Холобура, ол специалистар нотариус действиетын, нотариус оҥорор, холобура, тугун действиеларын кинилэргэ сүктэриллэр диэн оннук специалистар баар буолуохтаахтар. Ол тугунан доверенность эмиэ бассар. Сөп. Уонна биир этиилээхпин болҕомтоҕо ылыахтарын наада ини кыттааччылар план расходов үп-харчы туттуутун былаанын оҥорсоллоругар сөп. Инньэ кинилэр болҕомтолоохтук тугу ылалларын, тугу атыылаһалларын барытын ааҕына суоттанан суруйуохтарын наада. Холобура, бу хотон туттабыт. Хотон туттар буоллахпытына кини обязательно сметалаах буолуохтаах. Сөп, локальный сметалаах буолуохтаах. Техника ылабын. Техникалар буллахпына, бу ылыахтаах поставщикпын сирбин аха, эрдэттэн дьаһанан, билэн, аха, договор бу ылар договор намерение. Аха, договор намерение баар буолуохтаах. Тоҕо инньэ диибиттэн сөп. Холобура, бу билигин кэмҥэ били сыана уларыйа турар дии. Аха, ону холобура мин ыларым саҕана бу биир-икки ый буолан баран сыанам ыараан хаалбатын курдук мин бу сыанаҕа определенно ылыахтаахпын диэммин холобура договортан намерение оҥорсубутум ордук курдук. Эрдэттэн оччоҕо докумуоммун хомунар кэлбэт. Мин ол договорбун атыылаһыахтаах тэрилтэбин кытта оҥорсуохтаахпын. Оттон оҥорсубутуҥ ордук буолар. Аха, оҥорсубутуҥ ордук буолар, поставщиккын эрдэ булбутуҥ ордук буолар. Эйиэхэ бу холобура былырыыҥҥаттан диэххэ сөп, электроннай бюджекка киирии буолла. Ити аата биһиги бу граммыт хаччыта федеральнай хаччы, казначейство через барар. Холобура, эн граҥҥа кыайар түбэлтэҕэр эн сүбэлэһии түһэрсэҕин тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта и ол эбэтэр соглашение. Ол соглашениеҕа эти план расходовка туох туох приложение курдук барар. Сөп, ону холобура казначейство ол ону көрөн олорон холобура эн поставщиктаргар ыытар ол договорынан, ол кинилэр счет фактураларынан. Сөп, ол иһин инньэ сүрүн болҕомтону ууруоххутун наада. Аһа, сүөһү ас атыылаһар буоллаххытына эмиэ хантан ыларгытын эрдэттэн эмиэ толкуйдаан, аһа, ону эмиэ батын толкуйдуохха наада. Эрдэттэн ичи сыыһа-халты тахсыбатыттан курдук диэммит биһи урукку сылларга сыыһа-халтылар иннэ тахсааччылар онно били страховкаланан диэбит курдук сөп. Аһа, бу дьоннор холобура өй толкуйдаан оҥоһуннуннар диэммит ичи этэ инник чэ сүбэлиибит ичи план расходов оҥоһулларгытар аны буоллаҕына биир основной докумуон банковскай выписка буолар сөп. Бу манна холобура грант хаччытыгар кыттааччы бэйэтэ эбии хаччугар софинансирование диэн буолар сөп. Бэйэтэ 10%. 10 бырыһыантан кыра буолуохтаах, онтон өссө үрдүк бырыһыан угар буоллаххытына ол эмиэ холобура үчүгэй буоллаҕа дии. Эчи баалга эмиэ оонньуур. Агростартап ылар гранын үбүлээһинэ төһө буолара холобур биир киһи холобура кини сүөһү ииттиэн баҕарар буоллаҕына төһө суммалаах буолуохтааҕый ылары? Саамай үрдүк холобура сүөһү ынах сүөһүнэн дьарыктаныыга сумма көрүллэр 5 мөлүйүөҥҥэ ылы. 5 мөлүйүөҥҥэ ылы, онтон атын направлениеларга 3 мөлүйүөн. Холобур сылгыннан, оҕуруотунан барар буоллаххына, холобур 3 мөлүйүөн, аха основной приоритетнай ынах сүөһү киэнэ 5 мөлүйүөн. Онно өссө биир туохтаах, аха биир эбиилээх холобура эн кооператив члена, потребительский кооператив члена буоллаххына, бу бу кооператив неделимай фондатыгар эн хаччы эн хаччы угаҕын техникатыгар хаччы биэрэбин диэн холобура диир буоллаххына эйиэхэ 6 мөлүйүөн бэриллэр. 6 мөлүйүөҥҥэ дылы. Сөп. Онтон буоллаҕына атын көрүҥнэргэ 4 мөлүйүөҥҥэ дылы. Оччоҕуна ити банковскай счетугар киниэхэ 10% ити суумматтан баар буолуохтаах. Да, 10% ити суумматтан баар буолуохтаах. 10% ити суумматтан олох хамсаабакка сытыахтаах. Сөп, онно ити план расходов баар диэбитим дии. Ол онно эмиэ ити расписывайдыыбыт холобура 90 бырыһыана грант хаччыта, 10 бырыһыана холобура бэйэм хаччым диэн. Агростартап холобура кыайар түгэммитигэр биһиги бу граммыт хаччытын уонна бизнес-пламмытынан производственнай көрдөрүүлэрбитин 5 сылы быһа отчуоттуубут. Докумуон хомойуутугар олох болҕомтолоохтук уонна бэйэбитигэр эппиэтинэстээхтик уонна ирдэбиллээхтик сыһыаннаһыахтаахпыт.